Oke, bersama saya Sinabil Lewati 7 podcast saya jeda dulu guys. Guys, kali ini kita akan membuat kulkas guys. Ini rumah kakak saya guys, ini rumah saya guys, ini rumah teman saya guys. Bagus juga guys, tapi dia belum tadi guys. Itu dia adalah seorang YouTuber juga saya guys, itu adalah Reda 11541 guys. Itulah subscriber kalian guys, tolong subscribe dia ya guys. Nama channel dia Reda 11541 ya guys, dan lupa subscribe channel dia. Oke, kalau kalian kita sudah guys. Bahan-bahannya adalah bawang putih, batu-bata, dispenser, pintu gelap, tuas, pintu bukan besi. Masih sudah guys. Kali ini yang biasa tinggal pakai ini guys, kulkasnya guys. Salah. Seperti ini, tapi seperti ini guys. Setelah jangan lupa guys. Nah, ini dulu guys. Udah jenis setia guys. Nah, ini kebiasaan yang biasanya guys, yang biasanya. Jadi guys, ini juga guys, pintu tadi mana guys, pintu ini hitam, lupa. Nah, ini kebalik. Kebalik guys. Nah, ini dia seperti biasa. Ini dia seperti biasanya guys. Ada yang modern ya guys. Ini dia wall putih, dispenser, yang kalian pakai untuk pakai besi. Taruh ini tuh. Saya guys, lupa guys. Saya baru ingat. Dan kali ini guys, nah
Itu adanya guys, saya isi dalamnya guys, maaf saya tidak. Nah sudah guys, ini dia guys, ini dia bekasnya guys, yang biasa kali. Kalau yang ini kalau kita pencet, nah dapat terus minum guys. Tapi ini bisanya hanya sedikit ya guys, kita cari lagi. Kalau ini guys, guys, kita lihat ini tidak ada sisa sekalipun guys. Nah ini guys, seperti ini guys jadinya. Ini kita jadi kehausan banget guys, kita jadi bisa minum sini guys. Oke, jadi sudah guys, tulisannya guys, jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye, Paul Director.